Rp200.000. Saya pengen nanya nih, tadi nomor 3 udah dapat belum? Belum. Sama sekali belum dapat. Kasian. Kalau Lucky Show tuh nggak butuh pintar, yang paling penting beruntung. Nomor 4. Belum juga. Kasian. Belum. Ini belum. Yang udah siapa yang udah? Oh, yang udah juga ada beberapa ya. Sekarang saya akan kasih tahu yang di rumah ibu-ibu, bapak-bapak yang tadi udah mendapatkan Rp250.000 berupa voucher pulsa. Dan ini dia yang beruntung, Lucky Show. Pokoknya dia hadiahnya di Lucky Show itu banyak banget. Ada uang 100.000, 250.000, ada 500.000, ada 1 juta, ada 4 juta, bahkan sampai peralatan rumah tangga. Tadi siapa yang dapat peralatan rumah tangga? Ini dapat ya, Mbak Yunisara ya. Selamat ya Mbak ya. Selamat ya, rambutnya pendek. Oke, sekarang kita akan masuk di babak selanjutnya yang hadiahnya Rp500.000. Tapi uang cash Rp500.000 yang di studio saya persempit lagi. Jadi hanya 4 orang aja yang beruntung. Oke. Mohon maaf karena ini udah Rp500.000 udah semakin banyak. Dan yang di rumah hanya 2 orang aja yang beruntung untuk mendapatkan Rp500.000. Yang di rumah login dari sekarang. Yes. Harus cepet makanya. Yang beruntung bisa dapetin hadiah banyak, yang nggak beruntung bisa nggak dapet hadiah sama sekali ya. Nah, yang di rumah Rp500.000 saya kasih, masih voucher pulsa juga ya. Masih voucher pulsa juga. Sekarang kalian hanya menjawab soal berikut ini untuk Rp500.000. Lucky Show. Duh, kalau lihat kelakuan bayi tuh gemes banget ya. Nih, coba lihat deh, siapa sih yang gak tahan ngeliat bayi ini? Menjadi orang tua memiliki kebahagiaan tak terkira saat mereka melihat buah hatinya lahir ke dunia. Kehadiran buah hati tentu saja menjadi pelengkap kebahagiaan setiap orang tua. Tak terkecuali para selebriti Indonesia. 9 bulan mengandung, mereka akhirnya melahirkan sang buah hati. Sejumlah selebriti ini juga terlihat berbahagia dengan bayi-bayi mungil mereka. Walaupun tidak berkecimpung di dunia entertainment, kebanyakan anak yang lahir dalam keluarga selebriti ini akan mendapat sorotan luar biasa dari publik. Nah, di antara ketiga bayi artis menggemaskan ini, siapa kira-kira yang tidak lahir di tahun 2014? A. Arsy. B. Gempi. C. Zack dan Zoe. Ada siapa aja tadi bayinya? Ada Arsy anaknya Anang Ashanty, ada Gempi anaknya Gading Gisel, dan juga Zack Enzo anaknya Jonathan Frizzy dan Dena istrinya. Siapakah bayi yang tidak lahir di tahun 2014? Berarti lahirnya di luar tahun 2014. Sekarang semuanya berdiri dan saya minta turun ke bawah sesuai dengan nomor urut kalian. 1, 2, 3. Ayo semangat semuanya, Lucky Show. Rp500.000. Untuk Boyen, Rafael, Rangga, tolong ke depan. Boyen, Rafael, Rangga, ikut sama saya ke depan karena kalian akan memberikan argumen untuk membantu para peserta yang ada di rumah dan juga yang ada di studio. Rangga, Ya, kira-kira lu tahu nggak tuh? Lu kan belum punya bayi, tapi lu kan pasti mau menikah. Ya. Nah, tapi soal yang tadi kira-kira bayi mana yang lahirnya bukan di tahun 2014? kalau dilihat-lihat tadi, kan fotonya Arsy, fotonya Gempi, terus ada Zack and Zoe. Zo. Apa sih bacanya? Zois. Ya itulah. Zack and Zo. Zack and Zoe. Ya, badannya itu paling kecil Zack and Zoe. Kenapa? Karena mereka tuh lahir di tahun 2016. Jadi udah pasti jawabannya C, Zack and Zoe. Emang lu bidannya? Lahirin? Tahu bidan. aja. Lah badannya aja paling kecil, lu lihat tadi fotonya. Nggak, dia bilangnya lu bidannya. Kenapa? Bukan. Tidak tahu lagi. Dia bukan bidannya, dia babysitternya. Betul. Menurut Boyen, Kalau menurut saya Arsy, Bu. Anaknya Ashanty. Karena kan Ashanty sama Anang menikah itu tahun 2012. ini kalau ngomong biasa aja jangan nyolot ya. Tadi banget sih kalau ngomong. 2012, otomatis kan kalau Emang orang lu penghulunya? Gua kan ikut saksi, gitu kan. Saksi catering. Nah di situ kan habis menikah nggak lama pasti hamil. Enggak dong, enggak. Emang begitu ya. Bener loh. Awas lu kalau salah ya. Arsy. Jadi lu pikir Arsy. Arsy. Oke.
Kalau Rafael? Gempi dong, waktu itu kan pas lagi lahiran kita sempat satu kerjaan sama papanya sama Pak Gading nih. Kita waktu itu kalau nggak salah tahun Januari 2015 kita nengok pas Gempinya Gempi, lahir. ya udah Iya. tanyain sama ibunya ya. Gisel, gimana menurut Gisel? Iya, kalau aku bener Oh, bukan Gisel, Ginsul. Angsel. Oke ya. Jadi sekarang kalian kalau misalnya jawab A, Arsi, pencet A, langsung Gempi, lari ke karpet warna merah sambil pose ya. Kalau jawab A, posenya gini. Nanti di ujung di sana ya. Gimana? 1, 2, 3. Kalau jawab B, berarti jawab Gempi. Jawab Gempi, pencet B, lari ke karpet yang warna biru, nanti B gini. B. Gimana? 1, 2, 3. Coba 1, 2, 3. Ih, cantik banget kayak 17 tahun. Kalau jawab C, Zack Enzo, diam di tempat, gini nih. Gimana? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oke. Mau aja disuruh-suruh ya buat dapet duit ya emang. Tepuk tangan buat Lucky Show. Yang di rumah tinggal jawab A, B, atau C untuk Rp500.000 berupa voucher. Yang di studio Rp500.000 berupa uang cash. Terserah mau jawab jawabannya Boyen, Rangga, Rafael, ataupun punya jawaban sendiri. Saya kasih waktu 10 detik dari sekarang. 1, jawab, 2, 3. Gayanya. A, 1, 2, 3. A, 1, 2, 3. B, 1, 2, 3. A gimana A? B gimana B? C gimana? Lu? Mana posenya? Terus, posenya terus. Terus, ini B. Ini gua bingung, ini laki-laki topi lu warna pink. Ini topi nenek-nenek nih dia pakai. Oke, bagus. Ya, pose yang di belakang ikutan pose juga semua. Karena kalian masuk TV ya. Oke. Yang C. C. Bagus, posenya bagus semua. Keren. Boyen, Mumu, Rafa, Rangga, sekarang akan jadi saksi siapakah bayi yang memang bukan lahir di tahun 2014. Dan jawabannya untuk Rp500.000. Ini dia, Lucky Show. Lama tak terdengar kabarnya, Jonathan Frizzy sekarang sedang sibuk menjadi hot papa. Pada tanggal 11 Agustus 2014, ia dan istrinya dikaruniai anak kembar bernama Zack Jaden Frizzy Simanjuntak dan Joanna Frizzy Simanjuntak. Tak hanya itu, pada tanggal 14 Desember 2014, bayi cantik pasangan Anang Hermansyah dan Ashanti lahir ke dunia. Putri pertama Anang Hermansyah dan Ashanti ini memiliki akun Instagram sendiri dan followers yang banyak loh. Yang terakhir, ada putri pertama pasangan Gading Martin dan Gisel, Gempita Naura Martin. Ada saja tingkah laku Gempita yang mengemaskan dan bikin gregetan. Kehadiran Gempi pada Januari 2015 benar-benar menjadi momen yang sangat manis bagi pasangan Gading Martin dan Gisel. Jadi, bayi artis yang tidak lahir pada tahun 2014 adalah B. Gempi. 1, 2, 3. B. 1, 2, 3. B. Rp500.000. Tapi saya nggak tahu yang dapat Rp500.000 berapa karena hanya 4 orang. Berarti dari sekian banyak hanya 4 orang. Lihat di lampu meja kalian yang warna biru kalian lari ya. Berarti beruntung. Yang di rumah tenang. Nanti saya kasih unjuk Rp500.000-nya siapa yang mendapatkan voucher pulsa. Kita lihat dulu yang di studio mendapatkan Rp500.000. Lucky Show. Lari. 1, 2, 3. Yang di atas siapa yang di atas? Hore! Selamat. Kalian mendapatkan Rp500.000. Ya, belum pada dapat gak apa-apa ya. Belum rezeki ya. Siapa tahu abis ini tenang. Masih ada babak bonus Rp4 juta. Tapi kita kasih tahu dulu nih, yang di rumah nih. Kira-kira siapa yang dapat Rp500.000 berupa voucher? Iya, siapa ya? Kasih tahu Boyen.
buat Lucky Show.